Алматыда жеңіс мерекесіне орай біз батырлар ұрпағымыз деп аталған патриоттық акция өтті. Шараның мақсаты кейінгі ұрпаққа батырлар ерлігін дәріптеп, ардагерлерді құрметтеу. Әуесқой музыканттар дайындаған мерекелік концертке қала тұрғындары да өз үлестерін қосты. Соғыс ардагерлерінің портреттері көрмеге қойылып, жеңіс мерекесіне арналған қазақстандық ленталар таратылды. Өзіміздің қазақстандық жеңіс лентасы мен мынандай әдемі дүниені бүгінгі осы Арбатта қыдырып жүрген барша қала тұрғындары мен қала қонақтарына тегін түрде тарту етіп жатырмыз. Бұл да бір жаңағы батырлыққа деген жаңағы бабалардың ерлігін насихаттауға деген қосып жатқан аздаған үлесіміз.